Killavaat Alannguani qaqutigoortunik aatsitassarsiortoqarnissaa ullumi qanilliallaqqippoq. Aatsitassarsioqatigiiffik Tanprise, Naalakkersuisut aamma Kommune Kujalleq ullumi atsioqatigiipput. Isumalluarpugut, isumalluaqaagut, periarfissatsialaagut nunatsinnut, kisianni pingaarnertut immaqa Kommune Kujallermut ukiorpassuarni ineriartornissaminut ujartuilluni ulapinnikoq. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuata angallatimi attartortinnerani nipitassassiissutinik qaffaaqataaneranut atatillugu suliamut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut nammineerluni apeqqummik eqqumaffiginissimannginnera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa. Kim Kielsenip angallatini kammalaatiminut nipisanniartumut atukkiuttareerlugu Naalakkersuisut siulittaasuattut nipisattassiissutinik maajimi qaffaaqataavoq. Naalakkersuisut siulittaasuata suliami matumani suliamut attuumassuteqarpallaarsinnaanermut apeqqummik eqqumaffiginissimannginnera ataatsimiititaliap sakkortuumik uparuarpaa. Tamannalu Inatsisartunut immikkut maluginiaqqullugu. Suliami tassanerpiaq. Naalakkersuisut siulittaasuat nipisattassiissutinik qaffaaqataanermini suliamut attuumassuteqarpallaarsimanerluni eqqartuussissuserisunut nammineerluni misissuititsivoq. Misissuisullu taakku naliliinerat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit naammaginartinneqanngillat. Kammeradvokatimuna suna suliassarisimagaa, qanoruna suliakkerneqarsimasoq, sooruna taamatut inerniliussamik suliaqartoq, sooruna ilaat paasissutissat pissarsiarineqarsimanngitsut aallaavigalugit taamatut ingerlatsisoqarsimasoq. Kukkunersiuinermummi ataatsimiititaliap pisussaaffigaa Naalakkersuisut inatsisitigut killissarititaasut iluanni eqqortumik ingerlatsinersut nakkutigissallugu aammalu Naalakkersuisut ileqqorissaarnermut tunngatillugu killigititat iluanni ingerlatsinersut nakkutigissallugu. Taakku naammassineqarsimanersut naliliissagaangamik nalileeriaatsit uku atortarpaat. Kim Kielsenimullu suliaq tunngassuteqartoq nalileeriaatsimi uani sakkortunerpaamik uparuarneqarpoq. Inatsisartuniillu immikkut maluginiarneqassasoq naliliillutik. Paasissutissat pingaarutillit naliliiniarnermi pisariaqartinneqartut pissarsiarineqarsimannginnerit aamma ilaatigut peqqutigalugit sakkortuumik isornartorsiorparput. Kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliamit paasissutissanik amigartoqarneranik naliliinerat illuatungiliuttunit isumaqatigineqarpoq. Ersersinneqartoq tassaavoq Naalakkersuisut siulittaasuat aalajangiinermi peqataasimasussaanngikkaluartoq. Taassumalu aappaatut aamma Naalakkersuisut Inatsisartuni paasissutissanik tunniussinaveersaarsimanerat aamma kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap naqissusermagu. Taamaattumik Kim Kielsenip angallatini kammalaatiminut nipisanniartumut atukkiuteriarlugu nammineerluni Naalakkersuisut siulittaasuattut nipisattassanik qaffaaqataasimanera kinguneqartinneqartariaqaraluartoq Múte Bourup Egede isumaqarpoq. Taamatut ingerlatsisoqarsinnaanngilaq, killiliisoqartariaqarpoq. Arsaq massakkut naalakkersuisooqatigiinniilerpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap nassuiaataanut massakkuugallartoq oqaaseqarusunngitsoq allattaata ullumi ilisimatitsissutigaa. Uani pinngortitami qaarsuinnaaqisumi Killavaat Alannguani Tanprise aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiulernissaa ullumi atsioqatigiissutigineqarpoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Jens Frederik Nielsen, Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa Simon Simonsen, taavalu Tanprisep siulersuisuini siulittaasoq Bolette Maqe Nielsen atsioqatigiimmata ukiuni marlunni piareersaasoqareerpat aatsitassarsiortoqalersinnaalissaaq. Aatsitassarsiorfigineqartussaq Killavaat Alannguat qulimiguulimmik sanioqqullugu ima isikkoqarpoq. Qaqqaq qaarsuinnaavoq atsioqatigiittullu isumalluaqaat. Siullermik tikilluangaaritsi Kommune Kujallermi siunissami isumalluarfiginngaakkatsinni nunamut, tassami Naalakkersuisut oqarnerattut ukiorpassuarni, ila ukiorpassuarni ilungersuutigalugu anguniarsimasarput maani Kujataani aatsitassarsiorfimmi peqalernissarput ingerlasumik ukiuni arlalissuarni ingerlasinnaasumik. Isumalluarpugut, isumalluaqaagut, periarfissatsialaagut nunatsinnut, kisianni pingaarnertut immaqa Kommune Kujallermut ukiorpassuarni ineriartornissaminnut ujartuilluni ulapinnikoq. Tanprise pisortaa Greg Barnes coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni ullumikkut peqataasinnaanngimmat Tanprisep siulersuisuini siulittaasoq Pulata Maqi Nielsen aamma oqaaseqarpoq. Siden Tanprise fik efterforskningslicens i 2001. Tanprise misissueqqissaarnissamut akuersissummik 2001-imi tunineqarmalli aatsitassanut naalakkersuisuusarsimasut amerlapput. Suliniarluni ulapputtoqarsimavoq, nalunaarusiallu ikiisassaanngitsut suliarineqarnikuullutik, sunalu tamaat inissinniarlugu aningaasarpassuit atorneqarnikuupput. Aningaasarpassuilli atorneqarsimanerat qatanngiinnartitsinerunngitsoq Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa aatsitassanullu naalakkersuisoq isumaqarput. Qularinnginnatsigit nunatta Kujataani inuussutissarsiornikkut annertuumik alloriarnermik kinguneqarumaassasoq. Innuttaasut piareersimagunik, kommuni piareersimagunik una projekti iluatseriarpat annertoorujussuarmik tunniussisinnaavoq. Aatsitassarsiornerulli aallartinnginnerani Killavaat Alannguata ataani kanani kangerlummi umiarsualiviliortoqassaaq ujaqqanillu sequtseriviliortoqassalluni. Ukiullu marluk taakkua sanaartorneqarnissaat pilersaarutaavoq. Neriuppugut iluatsilluarumaartoq, utaqqimaarparput aamma maannakkut aatsitassarsiorfimmi tassa mineplan taama taaneqartartoq ilaat ilanngullugit naammassineqarnissaat. Qujanarsuaq aamma naalakkersuisooqatinnut qujatikkumaarparput Kommune Kujallermi. Killavaat Alannguani Tanprisep aatsitassarsiulernissaanut atsioqatigiissutigineqartoq ukiuni 30-ni atuuttussaavoq sivitsorneqarsinnaasallunilu. Qaanaap eqqaani qeqertani Upernaviullu eqqaani nutaarmiuni Naajaanillu aappaagu pisiniarfittaartoqassanngilaq. Covid-19-immi nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunnerata kingunerisaanik aningaasaqarnikkut pissutsit pissutigalugit Naalakkersuisut pisiniarfittaarnissanut aningaasaliisinnaanngillat. Nunaqarfinni pingasuni pisiniarfinnik pilersitsinikkut inuunerup pitsaassusaata pitsanngorsarneqarnissaa anguniarlugu Naalakkersuisut KNI-llu atsioqatigiinnikuupput. Pisiniarfinnullu pilersitsisoqassappat aningaasanut inatsisissamut 2022-moortumut aningaasanik illuartitsisoqarnissaanut qinnuteqartoqarsinnaasoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Jens Frederik Nielsen nassuiaalluni allappoq. Qeqertani inuit 27 2020-mi juulip aallaqqaataani najugaqarput, nunaqarfinnilu nutaarmiuni Naajaanilu inuit katillugit 48 najugaqarput. Qaanaami qatserisarnermut atortut qatserutaasivissarlu nutarterneqalerput, biililli qatserutit nutaarluinnaat biilillu minnerusut umiarsuarmik tikiunneqarput. Qatserutaasiviullu nutarternissaanut atortussat allat aamma tikiunneqarmata qatserutaasivissaq nutaaq aamma sanaartorneqarsinnaalerpoq. Maannakkut qatserutaasiviup toqqavia atoqqinneqartussaavoq. Taamaattumik illutaa piiarneqareerpat qatserutaasivissaq tassunga ikkussorneqarumaarluni. Pingaarnerpaavorli atortussat tamarmik illoqarfimmut tikiunneqarmata. Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortaq Jens Dahl tusagassiuutinut nalunaarluni allappoq. Aappi. Ja, uteqqippugut. Utoqqaat assersuutigalugu nunaqarfinniittut utoqqarnut naleqqussakkanik inissiamik amigaateqartarput, tamatuma kingunerisaanik allaat nunaqarfimminiit illoqarfinnut utoqqaliartortariaqartarlutik. Ajornartorsiullu utoqqaat kattuffiata inuillu pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit iliuuseqarfigineqartariaqarsoraat. Utoqqaat illoqarfimminni nunaqarfimminniluunniit suli imminnut isumagisut ikiortariaqaleraangata illoqarfimmut allamut nuuttariaqalersarneri kattuffimmit utoqqaat nipaanniit ilisarisinnaalluarpaat. Allaat imatut massakkut periuseqartoqartarluni illoqarfimmut nuutitaasarlutik pissutsit taakkua atorsimanngisaannagaat atortilarlugit soorlu ila allamik periarfissaarukkaangata soorlu nunaqarfimminniiginnarnissaanut ikiortariaqaraluartut. Tamanna utoqqaat nunagisaminnut angerlarsilerneranik ilaatigut kinguneqartarpoq. Malugisimavarput aamma utoqqaqatigut ilagisaratsigit imaattoq maqaasisaraat angerlarsimaffimminiiginnarusussimagaluartut sapinngisamik taava utertarput ilai nunaqarfimminnut. Utoqqaat namminneq najugaqartut ulluinnarnili imminut isumagisinnaajunnaariartortut taamaattumillu utoqqaat angerlarsimaffiannut utoqqaat illuannulluunniit nuukkusuttut pillugit unammillernartoqartoq uani nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Utoqqaallu najukkaminniit illoqarfimmut sungiusimanngisaminnut ilaquttatik avatangiisitik aammalu nunagisartik qimallugu nuutsinneqartariaqartarput. Tassami nunaqarfinni assigiinngitsuni utoqqarnut naleqqussakkanik najugassaqanngillat utoqqaalluunniit illoqaratik. Nalunnginnatsigu nunaqarfinni illoqarfinnilu minnerni tamani utoqqarnut inissiani naammattuni naleqquttunillu peqanngitsoq. Aammalu nalunnginnatsigu nunatsinni innuttaasut allanngoriartuaarnitsinni aammalu ukiut ingerlaneranni utoqqaat amerliartuaartussaasut. Taamaammallu utoqqaat aamma toqqissisimanartumik najugartillu immaqa ila inuunermi tassunga killiffimmi qimattariaqalinnginnissaa pillugu immikkut iliuuseqartoqartariaqartoq aamma tikkuarparput. Utoqqaallu illuinut utaqqisorpassuupput. Utoqqaallu amerliartuaarneranni utaqqisut amerliartuinnarnissaat naatsorsuutigineqassasoq nalunaarusiami tunngavilersorneqarpoq. Utoqqaat nunaqarfinni najugaqartut avatangiisiminni sungiusimasaminnilu utoqqalinissaat anguniarlugu ikiorsiinerit annertusarneqartariaqartut siunnersuisoqatigiit isumaqarput. Soorlu utoqqaat illoqalernissaannut imaluunniit angerlarsimaffimmi ikiorneqarsinnaanissaannut periarfissaqarnerulertariaqartut siunnersuisoqatigiit tikkuarpaat. Tassa iliuuseqarfigineqartariaqartutut isigaarput nalunnginnatsigu ajornartorsiut taanna aamma piusoq. Utoqqaat nunaqarfimminniiginnarusuttut ikiorneqarsinnaasariaqartut utoqqaat pisinnaatitaaffiinik suliniuteqartup Kattuffik Utoqqaat Nipaani ilaasortap pingaartippaa. Nunaqarfimminiiginnassappata soorunami ikiorneqartariaqarput kommuniminninngaanniit. Nunattalu ilaani inissianik utoqqarnut naleqquttunik peqartannginnerata ajornartorsiutaanera utoqqaat illersuisuata Helene Heilmannip ilisarisinnaanerarpaa. Paasitinneqarnikuuvunga nunaqarfinni inissianik amigaateqartoqarnera peqqutaalluni illoqarfimmut nuukkaluariarluni nunaqarfimmi utersimasut illoqarfimmiissinnaannginnanik peqqutigalugu. Taamaattumik qinikkat eqqarsaatigisariaqarpaat utoqqarnut inissiat ukiuni qaninnerpaani imaattornissaat, sananissaat eqqarsaatigisariaqaraat. Utoqqaat amerliartorput, inissaaneqisut amerlaninngussapput, maannaminngaanniit utoqqarnut inissianik sanaartortoqanngippat, taamatullu utoqqaat illuat. Utaqqisorpassuaqarmat utoqqaat illuanut taavalu utoqqarnut naleqquttunik inissianik aamma utaqqisoqarluni. USA-mi naalagaaffeqatigiinni inuttunerpaami Californiami nuna aatsaat taama annertutigisoq ikuallappoq. Qatserisartullu 14.000-inik ikinnerunngitsut qamitsiniaanermi ulappupput. Our number one priority for this fire is the Inuit pigisallu illersornissaat pingaarnerpaatillugit maannakkut sulivugut. Silassamik ilimasaarut ulluni tullerni pingasunoortoq qiviaraanni anori eqqarsaatigalugu inuunernik navianartorsiortitsisinnaammat aarlerisaarut aappalaartoq atorparput. Ullunilu tulliuttuni marlunni anorlernissaa ilimagereerparput. We really need you to pay attention to Californiami ullut kingulliit kiarujussuarpoq. Los Angelesimilu 49,4-nik kiammat aatsaat taama kiatsigisoq nalunaarsorneqarpoq. Naak kiarujussuarunnaartussaagaluartoq anorlertussaanerata ikuallanneq siaruaatipiluussagaa maanna aarleqqutigineqarpoq. Hvide Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuat Maria Kolesnikova Hvide Ruslandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Minskimi angutinit kiinarpaqartunit biilinik ataasinngormat aallarunneqartoq illuatungiliuttut oqaatigaat. Maria Kolesnikovalu Ukrainemut killeqarfimmi ullumi marlunngornermi tigummigallagaalertoq killeqarfimmi politiit paasissutissiipput. Hvide Ruslandimi illuatungiliuttut allat marluk pinngitsaalillugit aamma Ukrainep killeqarfianukaanneqarsimasut Ukrainemi nunamut namminermut naalakkersuisup oqaatigaa. Isummat tunngavigalugit malersugaalluni qimaasutut qinnuteqarsinnaapput. Nunami allamiit innuttaassuseqartutut allatulli tamanna pisinnaatitaaffigivaat. Maria Kolesnikova aamma pinngitsaalillugu biilinik killeqarfiliaanneqarsimasoq taassumali Hvide Rusland qimakkusunnagu passini aserortersimagaa taamaalillunilu Hvide Ruslandimiiginnarsinnaanngorsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunap naalakkersugaaneranik isornartorsiuisut oqartussanit killeqarfiliaanneqartarnerat nalinginnaasuusoq DR.dk allappoq. Coronavirusi Indiami tuniluutipiloorpoq, nunarsuarmilu nunani coronamik tuniluuffiunerpaat aappaattut maanna inissippoq. 4,3 millionit coronavirusimik tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarnikuullutik. Taakkunani inuit 3,3 millionit peqqissereertutut nalunaarutigineqarput. Indiamilu 73.000-it sinnerlugit covid-19-eqarlutik toqusimasutut nalunaarsorneqarsimallutik. Hongkongimi septembarip aallaqqaataaniit septembarip arfineq-aappaa tikillugu innuttaasut 1,2 millionit coronavirusimik tunillatsissimanerlutik misissortikkumallutik nittartakkakkut allatsissimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taakkunanilu 856.000-it misissortinnikuullutik. Misissorteqqammerpunga ajornanngitsuararsuarmik sukkasuumillu ingerlanneqarpoq. Paniga kingusinnerusukkut allerumaarpoq, uagutsinnut allallu pillugit taamaaliorpugut. Innuttaasutut pisussaaffigigipput isumaqarpunga. Nalunaarsuinerniimmi paasissutissat amerlanerusut pigilerutsigit nakkutiginerusinnaassavarput. Qaanaami aatsaaginnaq oqaluttuarisatsitut qatserutinik biilitaaginnanngillat. Unali Sapusiaq aamma ippassaq atoqqaartinneqarpoq. Sapusiaq una Qaanaami sissami umiarsualiveeqqarfittut sanaartukkat Qaanaap oqaluttuarisaanerani siullersaraat. Ippassarlu atoqqaartinneqarmat persuarsiortoqarpoq. Ilaatigut qajartortoqarluni oqalugiartoqarlunilu. Qaanaaq talittarfeqanngilaq Sapusiallu umiatsiat sikumut illersorneqarsinnaanissaanut Royal Arctic Linellu Qaanaamik sullissinerata pitsanngorsarnissaanut iluaqutaassasoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip atoqqaarfissiortoqartitsisoqarnerani najuutinngikkaluarluni oqalugiaatimini taama oqarpoq. Qaanaamilu piniartut taliffissaalatsisimasarsimasut ikkarlunnillu sissueqqissaartuartarsimasut maanna taliffigisinnaasaqaleramik nuannaarput. Iluaqutaasussaarujussuussaq pitsaasumik usingiartarfeqarnikuunnginnatta kiisami iluamik usingiarsinnaалissagatta talittarfiutigaluni saputaasassuaq. Taamatut oqaatiginnaratsigu uatsitut oqartarpugut talittarfik iluaqutigissaqarput. Sutinngorpiaruna? Neqinik tikiussigaangatta ilaannikkut tiningasumik tininnissaa ulinnissaa apeqqutaatillugu usingiartaratta. Taava massakkut pigileratsigit ingerlaannaq usingiarsinnaalerluta. Iluallassaqaaq. Qanoruup naannginnerani KNR TV-kkut unnummut toqqaannartumik aallakaatitsinissamiit qilanaartuusiilaassaagut. Illeq unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatinneqassammat. Saqqummiisussat Nuup Nunaatallu unnummut aallakaatitsinissassinnut suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Aasaq manna oqaaseq ilikkarluinnarsimasarput staycation pillugu unnuk manna aallakaatitsinitsinni tusagaqartussaavugut. Unnuup ingerlanerani aamma pulaartorissavarput Niviaq Korneliussen, tassami Niviaq Korneliussen aasap ingerlanerani atuakkamik saqqummersitsinnikuummat. Nunakkut pisunneq arpannerlu aamma nuannarineqarluartarmat aamma aallakaatitsinitsinni arpannermik nunakkut tassa arpannermik nuannarisalimmik pulaartoqarumaarpugut. Nuannerunaq, qujanaq qilanaartuusiisinnaagassi. Uagut Qanorooq naanialissavarput, aqagu taamaalerpat isiginnaaqinniarisi, unnussiorluarisilu.